nuna kha manei soide uzwai Mizoram Christian te torna chanchin kapu diary ka chara mi ti kha ka chi chang chak to mi han shil to te a ani tak kalo theng hile man dai to lom kapu ka ti khamo ka papu upaji ko ya nia leng le sailula ko thana dina Christian masani nge kapu khajek le chher thiam masania ani chon an chanchin hi adari aloji khlapa chu fapa kapu hian alo la kol tha ani le diary a chuan ingtin nge zi a kapu chu kum sang khat zakwa som pathuma Christian a in pe a ama le puitling pali ba ka no pang so manin pe bokani chu sailula ka nom lai ni mel chuti lai chuan mo kapu chu kum som ni pali mi nia ti du da na khana sa ema mi pakhat phei chona bansan le dai ni midang pathum nen chau chuan no pang ta chun en kola thuin chang bu hin nia bel takin an inzir tir thin Christian te pon lo pung zela aziana chuan somni pali lai an ni ve chuti lai an lal chulal hoi sen deuh zaka pa nia lai zaka pai ti chu kha lal hoi sen deuh tun nuwa zaka pa award te pon siam na chan hi ni em ni mania chanchin ka chiar tlat chuan han soi tak tak to te dodal nan to dan chu he tiang hi ni deuh mai Hey, kan siya tangin kan kuha. Christian ten lom tareng maya. Ain mukom se na. No pang hau thil ni lo ka zir tire antia. Komon bol tran su ni tareng mai. Inga mo tia kan ti chu ngai do na ni. Ing tinge kan ti ang le. Lelpa, heng hau te chu mitlem te lo man ni. Anin mukom phal lo ila Christian atang chun an bang le vek mayang. Ye lalpa ain hu khom chu phalo ila ni mai lo chu ti chu nak tu khi anin hu khom hun ani oma dar vector ani chu son lo le cha lom Naktu ki pathian ni ania khoya nge kanin kho mang o sumkung ipa hi mi thu hial nei lo ania sumkung kan han dil chin mai do nem ni a phal ringem ka shelo a phal tho chu karin dil chin te chu poi chang he nen nya han dil chinila a phal lo le ngai kan oni mai lom Nui zik te chen ho khan kan ina in kho min di la kalorem tina a kan lelpa hian Christian ho hi lom lo hle sia kan ina kan in khom tir zongin kan chunga atron me yang ti ka ngai to le a anh khom thelo nan chu di tuin le hu vek me ro ni ma ye ilorem ti sakmuta ka hlau thong reng ani nu pa in phal vek to sia ka chan te pon local chep to ang tiang te chuan eng tinge kanin khom theyanga he kanin kho man phal lo ni don hi ho le ka puya son in kho meng u oi ke chu pon in khom te chu ka zak ma se mun dang om chang si lawa le ka puya chuan an in khom thin ta a ma se mi ta chuan an ni so zia
kan ina in khom don lain ka pain la hlau sia ti ngai na takpo om lo ni hi ngai to na thar ka nei lal hian ina in khom shim phal lo ni mai thei sin biak in shan sak dil chinila ni handil shim te chu chalom kan ai o in ji ka hi hangkal sela lalpa chibai chị bay thil lo dil che ka du'a nghe đi anh sẽ đã che ina in khom in phal si lova biak in te takte in sak min phal sak ula chuta chuan kan in khom thina nga khoi hmuna po ni se poi kan ti lo tu chung kwa ma kan ti boi lawang gì cả sa tak ro sum kungi pa dai ta ma son sang cheu avan lo mom tak ka thian te ka va shil ve nga lange an sa sela pala le pui tha ma kalak sakanga arem chang do ne kungi pa an chak khai che khol sa te labau turin tlangwal pahni lo ro tang che ole lalpa rem ka lo ruwa tange ti chuan phur takin biakin chu an chatan ta a adung hlam thum awang hlam ni in an sa a nima selalal chuan an biakin sakna man ruwa te chu palza a te leipui thlama te a man sakta zela a topa chuan kan thil che khol sa lo bo le ta vek mai Zika in biak in sakhi ti to pro na tho trul in puitlin chong lawang lalin tini lo mai ani Zika pa ifa pa hi ti ban thei lo chuan pem dei ro adik cha in lo pem ma po in tu ma min ti boy ngai lo khwa in ti boy in mi chung kwa in ti boy zo ifa pa wang ve kani Zika iban si lova pe mi du si lo chuan kanun eng ma sod lo zu ka in le ifai haw ro min tirenga min ve lek renga min ngai na po ka shalo lo ngai reng ro in fe lani nge ka lo ti don in siang kapa chu lo in ok lum tareng mai in ti ni da thengang kadam mi eng ma sod lo ve kapa o hlum wawa chuan mi waw fo te su kan bangom chuang si lova karil rui ti sheom fapa te nun huwa ok hlum ta chu ka phum hlek lawang che dai po na ka pai mayang che chom che ka she si lo I tuar turin thil sual ka ti ka she si lo zi kan chutia ti ve ta ka chuan apa poin awangam talova biakin sak thei lo wang te in khom phalani lo wang te chuan no pang then khat te chu an bang le ta khodaya in pakhat mi pem san in ruaka chuan in khoman dil le a an rem ti saka chutian in khom chu ring tharan lo pung le a nima sela lal le upaho chuan an hel le ta hle maya an thria sak le ta a pudau chewa khochiar ina anin khom le ta a
chutia anin khom lai chuan keima zakapa vai ni hei lo lo ka pakha ka tiang ka ti to reng reng ka hlen lo ka shelo in khom su ka ti po in han in khom lui tral mai chu in tho ava veng don lo em ngu in oi lo mo hole tu ya ka thu oi lo le mi lao lo chu nang ma ni chau hin ni pok bo vek ro ipu te ho chuan an lo van tuar na sa em khotlang chu soi lo chung kwa pon lo boy na sa hle mai ipu khan a diary hi lo ziak lo se chuan hetiang hi kan chi don me alo nia ni chia mai khati khop khan lal le upa te nan do dala Christian an han ni tlon chok zak thei kha chun fakom ka ti khop mai tun lai ke ni ho laka chuan tur chhel takan ni ke ni chu enge mohle ka in khom kan thul thul chuan lam kan nga box si Christian masa te khan en ton tlakin an ma ni a khan zir tur kan nga hle in ka ria en ton tur kan van nga tak ma se thil pakhat chu khati lai an lal kha a khole tui hum hal du na khangai san om dewania Christian na kha hrethiam tlat lawa an ma ni ti boi theile pheldar theya ngai wang khan a thei patop khan a lo do tang tang ania chutei soita ka chuan an ningut mai kan Christian masatin khati chunga an lo be chang chang na ra chu keinin ma som na kan lo don pha zel chu ni hi